Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yoo, ka naa baadiŋ silaamoo bee kontoŋ, ka daa silaamee bee kontoŋ, Mbaykunda, Jende, Tuubaaɲoli, Sandu bee, ka bee kontoŋ saloo la, sunkaroo meŋ bota a kono, Ala maŋ na suŋolu ɲiŋ muta la. Ala maŋ duwaalu jaabi la, Ala maŋ junuboolu kafari la. Ala maŋ faamili bee so la kambeŋo la. Ala maŋ maabee la sunkari jamaa to, Ala maŋ maabee la sari jamaa jamaa to. Yaa Rabbi, yaa Rabbana, jaari bii ɲolu duŋ, Ala maŋ duwaa la ɲoo ye. Ala ma Ala n tanka ka taa niŋ seetaani ma, Ala ma dimbaati samba ɲaa soonoyaa la, a te meŋ bulu, Ala ma soonoyaa la i fanandi bulu. A be meŋ bulu, Ala maŋ i so la baluwo la, ka siima baadi bee la, ka i baluu ɲaa soonoyaa, ka bee jamaanoo diyaa, ka bee londi silaameyaa kaŋ, ka saloolu muta, ka n na duwaalu muta, ka n na suŋolu bee muta n ye, a ye ke n ye arijanda bundaa daayeleraŋo ti. Duniyaa neemoo, laakira neemoo, Ala maŋ bee so la a la. Silaamoo bee. Yaa Rabbi, yaa Rabbana, duniyaa maasiibe kuwo, laakira maasiibe kuwo, Ala ma Ala ye niŋ baadiŋ silaamoo bee tanka a ma. N na saabantewolu, Ala ma Ala n falee ma keso Jannatul Firdawsi la, Alkuraanoo horomoo to. Yoo, sali duwaa le mu, ka naa ka duwaa bee, ka bee hakke daani, koteke ka saaye ka a fo ali ye ko yamfata bee ma, ɲiŋ forumu diyaamoo maŋ diyaa, a lamoyilaalu ka i batandi, i la kumakaŋo a si doolu toora. Woto moo bee si hakke boyindi ɲoo la. Yoo, noo bata jee bituŋ silaŋ, saloo salaamu aleykum ta, n be naa duŋ na Gambia la kuwo kono. A fanaŋ be bankudiŋyaa la muŋ taa tuunoo la jee. Ousainou Darboe le mu, Ousainou Darboe le mu, Ousainou Darboe le mu. UDP le mu, UDP le mu. Ali ŋa UDP kata, i kana taa noo ɲaato. Hani niŋ bankoo la ɲaato taa be wo le bala. Bari ali ŋa a kata, ŋa itelu bulandi ɲoo la, ali ŋa a kata ŋa kumoolu fo, meŋ si a ke n ti, itelu dammaŋolu si tara duŋ na ɲoo la, i si a fo i ye i la ɲaato ko n te a faliŋ na bii, n te a faliŋ na siniŋ. Ali ye dameŋ je ŋa a je le. Ali ka meŋ maabonkoo le funtindi. N te a ke la de. Hani a ye a tara faŋ wo le be Ousainou Darboe to, n be a fo la Ousainou Darboe ye bii ko, Lawyer Ousainou Darboe, please, ŋa i daani Gambia diŋolu ko, n be ɲaayiriŋ kumbaliŋo la, i ye continuer, i ye ɲaatonkayaa. Jawoolu niŋ i ye a je i ka a fo ko, kaari ɲanta bo la jee le, woto kaari ɲanta tara la jee le. Ntelu ɲanta soŋ na ko kaari wo le ɲanta tara la jee. Ali bamputa moo wo moo kooma, ali be a maarii la siniŋ ne tiɲaa kaŋ, because hani a tara wo be ntelu bulu sanoo ti, n be a ke la neefiŋo le ti. Haa, woto i ka bampu mennu kooma, ali ali hakkiloo tu. Because i lafita ali la saniyaa le taa la ali bulu, i ye ali ke neefiŋo ti. Niŋ ali niŋ denta a la, a te ali wati la, because n te tara la ali kooma. Niŋ ŋa ali support nuŋ kunuŋ, n te ali support la. Ŋa Adama Barrow support le nuŋ. Biriŋ a ye siloo bula, n bota a nooma de. Sako moo kote. Ɲiŋ moolu mennu be ka ɲiŋ fo, i maŋ i moyi ɲiŋ kumoolu fo la fo ɲiŋ waatoo de. Because i lafita meŋ na, fo ntelu si a fo ko, a Ousainou Darboe ŋa a bondi jee, n te a ke la bii, n te a ke la siniŋ. I foota i la dookuwo la, ŋa ɲiŋ ne fo ko Gambia civil society, i maŋ tara i la dookuwo la. Gambia la human right, i maŋ tara i la dookuwo la. Tooɲiniŋo le mu, aniŋ jamaa bi jee, aniŋ naafikiyaa. Ŋa ɲiŋ fo le, n be sayi la a kaŋ. Bari ite dibitee kotoo, i ɲanta i la kumoo calculer la baake de. Either i ye a withdraw. I ye a je, ali be dibitee buŋo la nuŋ moo jamaa, wo le ye a ke Gambiyankoolu, aniŋ ŋa fata ka tariyaa la moo la kuwo wulindi la. N ko feŋ feŋ na ɲiŋ mu Gambia dindiŋ kendoo le ti. Wo le ka naa moolu jamfa, wo le ka jigilatee kumoo fo. Umar Sompo fanaŋ wo tumoo, moolu ka kiiri a la kuwo ti, bituŋ ko ali ye a je le. A keta Sulu Sajimaa ti. A niŋ a ɲoŋolu, niŋ a ɲoŋolu, niŋ a ɲoŋolu. Ntelu la fondinkewo di. Ɲiŋ mu jigilatee baa le ti de. Wolu buka a kata meŋ si bankoo bondi, bari i ka a kata meŋ si bankoo dundi kunke. Gambia, moo te Gambia fo la moo ye bii a be ɲaameŋ ma. N bee le ye a loŋ. Ɲiŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ a maŋ bankoo samba noo, alitelu maŋ loo ali ka feŋ fo wo to, bankoo la kodi tiɲaa niŋ bankoo la jaaralibaliyaa, bankoo moolu be tooroo meŋ kono. Atelu te feŋ fo la wo to, fo ali ka taa a fo ko oppositionoo le. Wolu maŋ bankoo mara foloo, wolu maŋ dulaa soto. Bari niŋ i fanaŋ na toŋ naata, n be naa meŋ fo la i ma, n si a fo i ma. Bari a ka ali ɲaa bo wo kaŋ, ali kana ali ɲaa loo Ousainou Darboe kaŋ. Kaatu ŋa a loŋ ɲiŋ meŋ bee be miniŋ miniŋ kaŋ, a bee be kooriŋ ka kaŋ. Ali maŋ tara opposition ɲaatonka kote nooma de. Ali be meŋ nooma, wo le mu ko ŋa Ousainou bondi jee, ali si wo soto. A te ke la. A te ke la. Mandinkoolu ye wo fo i la fenkoo kono le, kabiriŋ Sunjata Keita la waatoo, ko Mandinkoolu, ali kana ali la wuli fatimbaa faa. Niŋ i ye a faa, ko Sumaworo Kante ye wo fo i ye le. Doo taa be i kiŋ na le. Yoo, ntelu la kee kendoo, wo le mu Ousainou Darboe ti, bankoo bee la kee kendoo, bankoo bee la ɲaatonkoo, banku kanulaa, n te a bondi la jee ŋa a faliŋ moo la. Ali i foɲo, ali be feŋ feŋ to a te work la. Assalamu alaikum. Ali la saliboo le mu ɲiŋ ti, Gambiyankoolu. Umaru Ceesay, ite be palimenoo kono le, waatoo meŋ na draft constitutionoo ɲiŋ naata. Wo constitutionoo ɲiŋ, a fayita ɲaameŋ ma, i be a kalama le. Nte ŋa a miira niŋ ite lafita ko term limitoo la, a be wo kono le, term limitoo meŋ ye a loŋ ko president la term limitoo, hani wo faŋo wo le ka ke luwaa ti. President, i maŋ a fo opposition de. Wolu maŋ ke mansa ti foloo. Bari moo wo moo be mansayaa la, term limitoo, wo term limitoo, ŋa a miira ite be jee le, a fayita i ɲaa la. Hani a ye a tara ite maŋ beroo fayi puru ka a fayi ɲaamoo kono. Hani a ye a tara i maŋ wo ke. Because n ɲinata i la voting record ɲiŋ na le. Bari i niŋ mennu be ɲoo kaŋ jee, wolu le ye a ke. Wolu be mintoo le, i be president la side le. I be a kalama. Je, atelu maŋ naa loo, ali ye a fo ko Adama Barrow te tambi la third termoo to. Second termoo ɲiŋ a te tambi la jee, no third term, atelu maŋ loo ali ye wo fo, ite niŋ Madi Jobe Bata. Mennu ye a loŋ komi ko ntelu ɲanta ɲiŋ kumoo moyi la atelu le foloo la, ali ye wo kumoo duroŋ. Atelu maŋ feŋ fo wo to. Bari ali ka taa a fo ko oppositionoolu maŋ ɲaŋ na ka tambi second termoo la. Wolu maŋ ɲaŋ na ka taa, wolu ɲanta ka falindiroo ke. Bari bankoo la problemoo, atelu ɲaa be a la, bankoo be problemoo meŋ kono. Baluwo te taa kaŋ a ɲaama, lopitaanoo te taa kaŋ a ɲaama, jaaraloo maŋ soto. Feriyoolu be candiŋ, millions of millions of billions of meŋ bee tiɲaata Gambia kono. Umar Sonpo Ceesay, ite maŋ diyaamu noo wo la. Ite ko i mu MP kotoo le ti. I ko i mu fondinkewo le ti. Woto ite maŋ bo Senegal fondinkewolu la. Ite niŋ i ɲoŋolu mennu bee be kibiri kaŋ, i be i faŋ kibirindi kaŋ, ali lafita ko fondinkewolu ye loo. Atelu maŋ bo Senegal fondinkewolu. Senegal fondinkewolu ye i la bankoo le kanu, i ye bankoo je tiɲaariŋ, i ko m be wuli la le ŋa bankoo dadaa. Wolu buka a fo ko opposition kaari teŋ de. I ko le mansakundaa, because i ye a loŋ problemoo mu wolu le ti, i la feŋo be wolu le ɲanta dookuwo ke la, i maŋ a ke. Wolu le ɲanta reformoolu ke la, i maŋ paree ka a ke. I ko Macky Sall te taa la third termoo to. Fondinkewolu le luuta, i loota i ye a fo. Umar Sonpo Ceesay, ite niŋ i ɲoŋolu mennu bee be a fo kaŋ ko ŋa bankoo dii fondinkewolu la, ŋa ɲaatoŋ keebaalu bondi jee to. I maŋ a je, i maŋ atelu je, atelu be ali kuŋo le nooma, ali maŋ lafi bankoo la. Niŋ ali lafita bankoo la bii, atelu bee ɲanta meŋ fo la bii, Adama Barrow kana taa third termoo to. A ɲanta ka jii, a ɲanta ka jii. A maŋ bankoo samba noo, a la moolu be bankoo kodoo bee tiɲaa la, a buka kuu ke la. A buka kuu ke la. Aduŋ ŋa a moyi moo la kumoo kono, a ye tooɲaa le fo. Meŋ keta Alimami Jayte ti. A ko, Adama ye auditoolu condemn jaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti a ko suŋo ali suuɲaaroo ke. Haa ko, wo le ye a ke saayiŋ bee ye a muta ko hani niŋ ŋa a ke tana te n na. Bari president faŋo ko auditoolu la kuwo wo maŋ kummaayaa. Bari Madi Jobarteh, atelu ɲanta diyaamu la wolu le la bii. Umar Sonpo, itelu niŋ a ɲoŋ ɲanta diyaamu la wolu le la. Bari hani, n dunta electionoo la waatoo, n sutaata wolu la koteŋ, n naata le kotenke, ka naa ali bee ye ali ɲaa tiliŋ mintoo la UDP. Mighty UDP. Allahu akbar. Ayiwa. N na bii dee kacaa be taa la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo bee ye meŋ moyi, meŋ ye a loŋ ko, Gambiya diŋolu la kuwo silaŋ a siita kawandoo to. Kaatu kumakaŋo meŋ be sarkoolu kaŋ, meŋ keta Madu Jobaate ti aniŋ Umar Sompo Siise. A kuwo kana moo tereŋ, a maŋ nte koni tereŋ. A maŋ nte koni tereŋ. N si a fo le doroŋ ko a be fo la waati jamaa. Bari ka a fo ɲiŋ 2024 kono, Gambiya diŋolu be naa wuli la le koteke, moo jamaa ka naa i la daaɲaa ti koteke i dalita meŋ ke la. Ka ɲina bankoo la, ka ɲina bankoo la problemoo la, ka ɲina problemoo be daameŋ to la, aniŋ jamaa le be problemoo ke kaŋ, i ye naa i ɲaatiliŋ dulaa la, daameŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta kayiroo niŋ tenkuŋo niŋ moolu la baluwo sonoyandi la Gambiya kono, ka naa diyaamu puru meŋ si a ke n ti n na ɲaato taa wo kana soto. Wo maŋ n tereŋ na de. Ŋa a kibaari de, n ko ɲiŋ 2024, n si n paree. Madu Jobaate niŋ Umar Sompo Siise. I ye a je n ka ɲiŋ ne fo, ŋa meŋ je Senegal, atelu mennu ka a fo ali be Senegal, fenke la, haa, meŋ be Senegal, meŋ be Senegal. N ko ŋa a miira Umar Sompo ɲolu be meŋ fo kaŋ, ko fondinkewolu, i lafita wolu le tambi. Fo Senegal la fondinkewolu ka ɲiŋ ne ke baŋ, n maŋ a miira. Senegal, opposition o feŋ feŋ be Senegal, civil society meŋ be Senegal, i bee ka i ɲaatiliŋ mansa le la, mansa la dookuubaliyaa, aniŋ mansa ɲanta ka muŋ ne ke ɲiŋ kamma la fo i la bankoo si taa ɲaato. Bari meŋ ye nte jaakali Gambiya la, mansa meŋ ŋa a loŋ ko n na bankoo kodoo be a bulu, a be a ke kaŋ a diyaata a ɲaameŋ, bulundiŋolu felentiriŋ jaŋ, jamaa le ye a je, bari n be a saŋ kaŋ bula naŋ ne kaatu nte diyaamu kaŋ niŋ i diyaa la. Feriyoo na kodoo, i maŋ feriyoolu ke noo, moolu be kulundiŋ kono, musoo be jee le, a be silariŋ a niyo la. Madi Jobaate ɲolu ko itelu mu civil society le ti, i maŋ feŋ fo noo wo kuwolu to. I maŋ feŋ fo noo mansakundaa la problemoo to. Bari oppositionolu niŋ civil society ka muŋ ne ke, i ka i ɲaatiliŋ UDP le la aniŋ Ousainou Darboe, i si a fo wo le mu bankoo la problemoo ti. I si a fo bankoo la kodoo be wolu le bulu. Bari bankoo la kodoo be meŋ bulu, i be kodoo tiɲaari kaŋ, i be a kasaara kaŋ ɲaa baa la. I be tuluŋ kaŋ Gambiya diŋolu niyo la, kaatu ɲiŋ feriyoo, Gambiya maafaŋ te jee meŋ moo buka ke ɲiŋ feriyoo kono. Niŋ ɲiŋ feriyoo ye masiiboo boyi, Ala kana a ke, ate, bankoo bee le be kumboo la. Madi Jobaate, atelu la kumoo ɲanta ke la wo le ti bii.